Bia Kamal Guaseme and the Mandun Shan Kwasnyak, man la yanong lari, ka nur online TV channel, and wale Shanka welka paiwero, ranking dangro jandangro yit. Bana right katin kona lat krodian. She kori ponishana kalingba, baname very important yenaling. She kondi ala ngajinu nene, Doranamo, Michelle Kamo, Unity State. No take under condition Katadan and she rapid support for second Rochelle Kamo Elish Kanaka. But you're calling your man down there right now, Rewikas of Dan and Mumbuto or Guasimbe. Kenyam, Shannon right, Rain Yaladan and Chiyak, Banakula Wake, reported in down there or the Kijatka, Ki Petroleum, Ray which Casa Sudan can in Sudan go take a 2-1 lakh Rodian. Ne de shal kati Chinese ne gor kanu bu contract den be en ka jan pai waro ame kumu etok de big gen be bete ru wana bi jagalong ko el company ray which Sudan kan South Sudan so chana me right gwasa me kare ne aldan chin yak no goro no bi report chana gwasa me wa military aircraft crash no ka dor dana che yakten daro shal kamo ipot Sudan ajen bu kon lingo mum yak ki mum shora lat then guru jano bana japan yang aja gua ko tel mala yak lora bang ado la yak ka jo chalat gua seme military aircraft crash ka Port Sudan Port Sudan jan gua dan la jalla ya tie getin an jada mo mi chanang re wish mi baw ti ko jan do badana dong jan pon dana kwala cham ka Sudan ka cham go ba ko Sudan ne tin kon la kwar jen go dan jeken ken yal jeken geken ren yala mo ren yal medit be tur de be nyo ayekel ko ya tego nek no mi shiro la exactly re which mo ko content liang katin content to kitin kon lat ko din okay the content ya bana link ren yala me jen ren yala dan ci yak Ren yala me yak dor shal kamo i Port Sudan. Jen de kolar no ren yal dini cermangai kona edung dini. Ka shanka wel ka jen pai wero to kontine yala do ne ka roj mishagor wa military transporter misha identify ki mishal ke Russian made 1176 cargo plan cha crash ka Port Sudan ke Tuesday ka joki shangaro ka jok wajare de all the members tintere de ren yala mo shakana kandial everybody mito on board ka AFP report mishalat yala do ne shine yala kontere de shigaliu chala do no ne en cargo 1176 aircraft mo wajen che yak Guami Janinyura Kador Shalke Osman Digna Air Base Karet Sea Port City of Port Sudan Kokorga mi wache take experience technical malfunction kare nyal che twoktin lo chire nyal che no gono jani dare nyur ke dare wewe wang gwadamo ure nyala mone shuwiri chu luang pin ka shwe chu yak ka tadan en chajo mo chajalat keja ko bu kon ko te kan mi dit kam na le ro gwasme an aircraft mo jen dung denya okay dung denya sha confirm and one all members of the crew were killed in the air crash yari por mo chajalat no ka kana la no tell me cha disclose no how many personnel were on board tell me cha la no ka ping nen shokode tirejo re nyala mo tell me cha la kwide batte jojo gwano ne chane dial content re ri che gana kan dial enwo chirenyal chetike malfunctioning ke temi jemi tokten ngwada mo shu de nitin reide yo yunak lo chetera mo mishik kan kaka ka jodan chalat kija renyala me ngai konen wo jena wa kabane military equipment kata dan chalat kile je no lo jen dung de ni latok ke dung de ni mitika kwak ke jel ke de ni ke jel ke kwak de ni lo kabane drone ke den ko kena kono dong da kana wo bu ka je ka dor shal ke me English ke gilik man to gene
ka kor kwa de dan me chi ka bok ko bokan pan ga tiang dio je re nyala madong je der je ne ga tiang then from there re nyala gwa me chu wo te chu yakten a kor ga me chi kan bok dor shal ka mo iklik me chi kan e chop ken baro wi de ro ki jen baro wi de dok de la de ni SSPDF ke de Rapid Support Force ala de ni SSPDF ke de South Sudan People Defense Force by the way ten charen matin chi kan ga kan dial on board ki chi kan ga ka ground da kan ka matin kan na kan ke commercial ke drone a drone attack gwada dan buka nate no so chirega me je tuok re duara mo ka ta dan en chi kona ngai ke ja ki je kon di alinga je shana we ka report en chalari ne wono no Chinese company wa Gurken Jien re wich ka sa Sudan sorry Gurken Jien re wich ka Sudan ngai kona wa kan take rundial ki je te rundi decade more than decade 30 years 40 years 50 years kajan dor shal ka mo Sudan right now chala no contract din ke me war ga dan jigana ta it is coming to an end kajan December to continent ala agreement din ke me kana matpin ka teliet wa be to kajan wasmen tam murai kon ko kwide ta dan chala ke je kaneten content ten win mi ko shari por me chajano Chinese company be contract din to ke kume murai ke wude shal ka me Al-Bashir ki Raike Al-Bashir dan ko jaram dan tika contract before but right now she jaram dan tika control and control tika radadian nyo do ne mi jojo gwan oil field mentere which ka jandor shal kamo Sudan mine ti bika ne ti gen la tok chire mi kana lade no bika gen ka jan oil field mo tika tungwana baden la chire men pai kona ngach akene baden la jene gwad mete banyo ayeke alakan company ti chiran ta jar bangla jele ke equipment ngai kono no South Sudan tele je equipment ke tele je kwak kan kwak to ko tele je kwak by the way jen kura light ka Sudan so Miss Sudan and tama be contract be bat ke betel kan ku mishal ka me ku Sudan I mean ku Sudan kan ku China me bika dakpinya tama ka jen pai wela me pai wero to continent what do you think will happen despite to take a shaglik charge dake charge wang now to kon ko di bukum South Sudan right now right corner but dial be ka loss ki ber dial be ka lose jere ngai kon odi ner kon take li dung South Sudan kan ngane e Sudan so Sudan mi contract en kan ke China we mean that be China company China government na we can kwaken dial pipeline whatever maladun dia na coach contract yan ang guadamo then bekan kanang and do you know an effect kan but work taliet dung sa Sudan but work baka dung Sudan reg medit ko di en mala so Sudan li da kulo ya te kamo dor shal kamo port Sudan odi so Sudan tel je equipment so kan Sudanese government ku kan equipment ku nga kan le je ka China Chinese ni so mi Chinese jala no contract den chen bika kwa ken dia le kon ikan ka ya pin biken ka shun ba kan nang wehdian so what will happen to South Sudan che li da che bila kwa ka port Sudan cha li cha bila nang aje kwa je export ko ba jo ti ba ko kwa win mi kom andi la nang ke man chal ke crude oil so crude oil den ba nang ba je ko ti bu ko te ka jahna tungwan no kan janan wana to wona ka jana that wona ka jana re nyal kan dial ba kamraten wona ka aspal dan lat ke char te dial ti kan dial ba ka kamra kan dial ba ka we watch yo mi cha ka ti goli den ba ku nyom kwak so without ne ritual ka ti a Chinese company tin ku operate ka petroleum nyu den of South Sudan but take a critical ka queen economy ka ki betere chu kam be long or that is where they gain their money from and Michal Kame Iliad so which is Sudan kana Chinese company shiga dakata right now shimla jeno kanyan power on biga dak you den o teyang matoten teten of course chanki re mutot balaring mudide long o jen la lifeline yan Michal Kamo e o yalone so mi jen Chinese we mean that I kono no bad information ki a breaking news ka kuma South Sudan o ene me abanere wan ba ja chuje lon ko ngai kon dial no yuten kon je ke salaries
bed jen kono kwa ti dia lat ke infrastructure wene ka road je ka kaliet no mi kan South Sudan ka road real kan tam right now yo the jen wo biriak betere belet me changa chigal rajen kum kim yadi demo me kwan kan uri shal ka me Peter Lambot before that kan na kwan shala no ne sha yo cha ka release already ano bu kum Ethiopia no bi kan a lot and do ba la do be jen ka paloch no ka ko yal fil be jen be we doro mom shal ka mo e Gambela but before kan na we ba char ba jalat kelu ba jalat pan ne ke jana spal and char pot ke char pam ba di lat mi cha ku lat bungan bu lat ku tok but ja cha release already elo ba highway ba jalat highway mo be ne role Ethiopia ki be we ne role Ethiopia generate which ka South Sudan be we ne role Ethiopia and then when more about petroleum export ba chu tok then no but mi Chinese company dam ne jo gan wo jen kan ka jano kan edit shal ka te the Colorado South Sudanese can carry realika can drop can realika. What do you think will happen? George Guan would been this South Sudanese bigger take a condition with it kotel you back up a civil servant for you the aljeka jeka kaliet. So no more bala problem ke balaring with it. So again mugorga teme de kume mala kume South Sudan there drop mo mishal kamo jen ka paloch we ka mayut ke bebeno matian ka mayut den we ka Gambela and do makana kon to right now balaring midit but misha yo cha release we mean that okay jen maybe bene paikel pyro pai dong me pin mala kana pin kana te kor midit it mean that ba do mo ba je to ko malat keje ko very soon within this December to container ba do dial ba ka gek I mean ba big Chinese company we can equipment can kana so jaga South Sudan ko betengu betika under condition the den so na me der la me de yen link ta dan en chingwane shiga to kaje ngai konti dialati de lat Carodian no te ke te baj long te lat Carodian be nyoko lo tin ko na lat Carodian shit ka shukora janin ka kwi gana tiene and then gorjeno bi aman tok bi ajeli ngwado me nyoko gorjeno bi atika update me bi ali kan ganware te cha kep ko juba chi ko complan long chi ko complan gado kon chi chu dor shal ko moy inirol gado cha de no kwal gwade cha kep tin juba cha nan ka baliet chi ko te complan mi di te ne de belken ke re wi ke juba ne den kon ja ko ba ka kep o kan kap ka atere mi chi kana la kushi man den ka la rana jen che we ga tuk che we du na motod we ja ko ba yu ka be de ni polo ni kep isbe cha ram kel ka ne de kon cha kep di video den che kon gujenin Raje long chelaruan wa kep no kap ka kan gadul gorka jente dul gorka jencha ju gandol dul gorka watch dem man ba shigale we ban right kan kane to no lo nyeja ta jun keno within shang da right kan ga jen within 1 hour chwane nat ka truck den chwane nang kwire nyale kon ga de ku dang dok chane det kon dia ne nang ka malakal fa malakal ne nyoko jal nyok chane nang ka balit de mo ngul elgaten Bali da mo kwa de ni kwa Trenton de ni nga de ni SSPD so jen ta dan to kane de kono kwa tren ga ngane ka gadi tiene de kente ka cash conditional wan mo tele kon mi sham kan kon mo kwa kana dwaje gani shiang cha na cha ka mo kelle bole ten wertin te ta tin te ti chalti jang de tin dur ko kende tin de cha la ne to mo ka god ban were ka wa ka jendang jok wi de no mi chi anke beje ka kan latong min wo ko koni du de ka ko kabne ka bom no malat ke siang mi jega long na me point de cholo no violence yes we can call it like that ki charan ki human rights cha violate ko jin mi ka brand without is willing okay bi kap ko bom no berlin ya ka ki berna me ka kana nok wajin ci der shela so ci garati ci ga jien jaren kwal den cha kan gram kelon the process e kwal Carodian ke je dor chal ko balet te ko gwas me ko duma wan mi te ka wula kenan so yore ni kwal den charam kel chana ka chene ci jandang ro de ci ka len ne ro ken sha ka lele sha ka yen so ci ka jien kan ci ga we kan ni rol cha ko ka bu ni mi ja ka bo kuma espelayo ci kuma espelayo o ka je ko no baye nang chi man kun so ko mo ci kuma espelayo ci ken goro bu ga ro ka ji UN United Nation ko ba ka laktet ka dien bikan che man ne ti bikan go gor ko che man ne ti ka juba ko shi ka right
kene kab ne ga juba tanin kab ka atlabara alo ngai ken dor ken kan yal but kab ka bom ne tin gurun dang wal deni so mi ne ti chop ka jandang ro wudi de charo den kwal kane de jan ko kan maden yal ka kudde kud jan diok kud diok okay ke ne de kudang diok so where are the rest of these young men ten cha kep akuma kin yadi kan ka gwada den you know na mo da la question bo ko la na ren teje no kane ti kan mi ko jojo gwano cha kane ya kep ki cha gujen wo ba kep ko bi kelet to bi kan kalat let content gor kin mi yadi ken wo bagalat ko ne di kabun ga by the way ka bom changran ken agree ko ene kap ko be ke those young men ki ke long ti ne tidit ne re kap ko ti tigurun de tot ka jo kwa fo zo no jene wi adeka akin yadi wa kep len de let ken ten ka gad student ni ngum de yene la so mi nyu do ci kum kirim yadi ce tede ngwado mi ce fail ce boy ko jende ga tende kep kan kana lar kar chalaro deja charan bi kep ko je ran be lar weling len wo chen no bolu deika ko de tarake li waliha ba je force and wolen mi je mo bi wala but this all maintain kono kwana la jaja nyenyi yo bi ke tik wal yang men hadai na modera gwa na mo che chiang mo gwa ka chena de nang so mi chikana me da lari bolong ka jen kume amadan en raike ne de ton wo mi chigana jigo no biken ngene de tiene ba kep ko bom wa korigen wa ga ter chigana metama jojen gwa no wa kem ka ko bom they are not willing you know ajen ku ko raike je ka kwal ka rodin ke je so ne me mi bej ka yen ga dialen kontere duar shal ke juba mo special mi jiram mo dong la wi wasn't ten content ate tunutin ka markene gurje no bi arun tit kon kume ya keba ko bom run be kana lar no chane ka ya che tel ne teten sometimes kana jay bom me kana kon nganya gwan we chana won la kana jay no tel ne teten because lar we do not know anything about that so then from there bilia go te bo to gurun bala ra ne me che ke bra gad bo yar ba lar o shanon gan mini shi kana nan ke charan cha kina ko go dan tutin ba chaji gun nan deika tene de konen badre we ke juba ke tin cha gut kin cha ngach ka deika mass number of people, especially young people. Nanga ka bom, nang ka deka, kum kin mi yadi. What do you think? Let kin mi yadi demo go de na de ka bom, ka win mi city ka independent. Ran la tike willing, no awa wen mo. But gwan mo kwa ka bom, changa jijek, you know, na model la kula gwari na mo chi de. Ka chi mo go. Ram de je, ram mo mi cha la ro na bo de ka ko bo bajagang. Ram mo nanga nun wo benega ba ko nek ko na me de ko lar no wo bigan wer bikan ko ne ko kwa train ka short time mi ga train den ba nan gwa ko bitani no libram mo kan ba kan to gwi ron ngi jino jin no gun len ne kunu ka ke len doru ka kuna lo li lora ba SSPDF ba jen ba kur ba ter ka do mi mo ko targen dorkel che biya jen na mo so gor kon diang mo gwa ko ne kon shal mer no kirim yadi ne de kaba o ba ko ngej ke bugun wer bugun ko nak den plan da netin dia je kon plan den chana jangal me chala dor chal ke me bor pan ke je bor mo ci kon dia la ngaje no che te liam ci tokten cha ne dangraw cha ka nektin ramkel a deputy kam bon chal ke red bell group che liu right now and then charam kel mila ran security national security officer ba cha nyok na bo che liu bo ane dang baro ya mo yo bo cha nang wit ke juba tandien lat ken jeno ke jiret bel group ramdan la kuer chal ke leg ma mer charo da bar katin bolo gor kono de ken dor chal ke jongle de ken ma no nere ti gor ko yos ke but wachi kulo feligen ci dor che uten out no target yeno gor kono de ken kume de ken jojire wit ko ken te ne ri ken no ci kan wari ken no bon ke red bel group you know demand is very simple ano ken ne gang community da pal ne community but ken use can make it tegane ke teacher ke tega ke bay kolin kola me lat ke winiken tegane ke uniform ne tegane everything to take so ne to charen jollo red bell no tegane ka bon ke don ke kan yoba nobody know but go da me ka why army mu kwala nyire ta me kum kirmi yadi dal mi jigana mi chab milari la chab ne ga dor bi kula respond anyok disarmament lat ke mo lat ke je disarmament lat to go da na shamal chaje tan mal 2018 me cha tanya dar ko machar ke ne kir me cha je lo the kir right now tell rik to ken det wo but tikir mi yadi che gorno te mal me bata lo garam right point ko ki mal ka why be mal bu kul benede
mi kun ne ko ken ku target ko ke wi chungen kel ke reng machar ko reng machar me kwa target ki juba jen gana gor jeno national election ba jala de ko in kwara lat ke so be jiwit dora mo kwer no lo de je be jokwan ba lo kir mi yadi de kir mi yadi tedi kir mi yadi dwaleje